Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум иртсе кайрӗ. Чӑвашсене тата республикӑна килнӗ хӑнасене асӑнмалӑх самай савӑнӑҫлӑ самантсем пулчӗҫ. Илемлӗ, интереслӗ тата пӗлтерӗшлӗ форума йӗркелекенсене паян тӗрлӗ наградӑсемпе чысларӗҫ. Форум сумлӑ шайра иртнине эпир пурте хамӑр куҫпах куртӑмӑр. Тӗнчипе паллӑ спортсменсем массӑллӑ зарядкӑсем ирттерчӗҫ. Шкул ачисемпе тӗл пулса спортра пысӑк утӑмсем тума хавхалантарчӗҫ. Артистсемпе волонтерсем вара хӑйне евӗрлӗ шоу йӗркелесе куракансене савӑнтарчӗҫ. Паллах, ҫакӑн йышши мероприятине пӗр ҫын тата пӗр кун ҫеҫ хатӗрленмен. Темиҫе уйӑх репетици ҫине репетици иртнӗ. Пысӑк уява пирӗн республикӑна 3000 ытла хӑна килсе ҫитрӗ. Вӗсене пурне те хӑтлӑ вырӑнсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Хула пуҫлӑхӗсем тата тӗрлӗ министерствӑсемпе ведомство ӗҫченӗсем ӗҫ-пуҫ еплерех пурнӑҫланине тишкернӗ. Ку е вӑл пулӑм вӑхӑтлӑ ирттӗр тесе тӗрӗслесех тӑнӑ. Паян Шупашкар хулин администрацийӗн ҫуртӗнче форума йӗркелекенсене чысларӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурне те чӑтӑмлӑхшӑн тата тӑрӑшулӑхшӑн тав турӗ. Эпир мӗн палӑртнине йӑлтах пурнӑҫларӑмӑр, намӑс курмарӑмӑр. Ҫакӑ, паллах, сирӗн тивӗҫӗр, терӗ вӑл. Шупашкар хулин пуҫлӑхне Леонид Черкесова форума хирӗҫ спорт комплексӗсем ҫӗклени хӑпартлантарать. Халӗ кашниех ҫӗнӗ йышши бассейнра хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетме пултарать. Унсӑр пуҫне строительство ӗҫӗсем малалла тӑсӑлаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра хула районӗсенче физкультурӑпа сывлӑх комплексӗсем тата пӑр керменӗ ҫӗкленеҫҫӗ. Хула ертӳҫисем те паян награда илекенсен шутӗнче пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков.